Иҭыҵит раԥхьатәи амедицинатә терминқәа ржәар аԥсышәала. Ас еиԥш иҟоу ажәар еидкыланы уажәраанӡа иҳамамызт. Ашәҟәы автор Аполлон Гәыргәлиа иԥсҭазаара зегьы амедицина иазикит, уи азы иара ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа ахьӡ. Иззымдыруада Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан Мрагыларатәи афронт Џьгьарда ақыҭан еиҿкааны иҟаз агоспиталь аҿы шаҟаҩык ахәцәа рыԥсҭазаара еиқәирхахьаз? Аҭынч ԥсҭазаараҿын игәаӷьуацәоу аԥҟарақәа мҩаԥигон, уи азы ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ас еиԥш иҟоу ажәар аиқәыршәаразын уҳақьымзароуп, насгьы алатын бызшәа удыруазароуп ҳәа азгәеиҭеит Арда Ашәба. Абарҭ ахбызшәа, насгьы ихадоу, амедицина аҟын иаҳа ухы уақәгәыӷуа, адырра умамзар, ус еиԥш узыҟаҵаӡом, убарҭ зегьы еилагӡаны Аполлон Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа ҳаԥсуа жәлар рҳамҭаны иҳаиҭеит, баҟаны иҳазиргылеит. Аиашазын, ашәҟәы аҩра аиқәыршәара иаҭаху зегьы рыла еиҿкааны аԥхьаҩ иҟынӡа анагара ус имариам. Автор ас еиԥш ахықәкы анышьҭих, игәҭакы аҵыхәтәанынӡа анагара иулшеит. Насыԥс исыман абри аҭаацәара ду, зеиԥш маҷу ҭаацәара ду, убырҭ сылахәханы, убырҭи сареи ҳаиқәшәарц ҳаҟазаарын, убри са насыԥс исшьоуп. Уи сабгьы ибзоуроу рацәоуп. Санхәыҷыз нахыс ари ашҭаҿ иара уа мҩахыҵырҭас иман. Ҳара иахьа акаҳуажәырҭаҿ ҳашнеиуа еиԥш, иара ашьыжь аусурахьгьы днеиаанӡагь убри ашҭаҿ даннеиуагь саргьы сигон, сицын, убри ашҭаҿгьы сызҳаит ҳәа сҳәар ҟалоит, ара ирхылҵыз, абри ашҭа иқәиааз рҭоурыхқәа урылацәажәозаргьы, иара мышкгьы узхом, ҩымшкгьы узхом. Иқәгылоз иазгәарҭон Аполлон Гәыргәлиа Аԥсны азы иибахьоу аџьабаа ахә ашьара ус ишмариам. Иҟарҵои аԥсшәа азыҳәа, рольс ирымои аԥсшәа азыҳәа ҳәа шәсазҵаауазар, даара ихадароу ароль рымоуп. Аԥсшәа аиҵыхра, аԥсшәа арҵаулара, аԥсшәа арҿиара азыҳәа даараӡа ихадароу шәҟәқәаны, ҭыжьымҭан иҟоуп. Аполлон иашьа Игор Гәыргәлиа ҭабуп ҳәа реиҳәеит ашәҟәы аӡыргара зхы алазырхәыз зегьы. Абри даналга Ашәба Борис, иахьа бзиахааит, рыцҳашьа иҳаб, диманы Львов дцеит, медицинский институт дҭаиҵарц. Днышьны дааит, ари аекзаменқәа иҭиаанӡа уа дыҟазма, значит, дааит, аҩны дахьааиз, ҳан диазҵаауеит: нан, сыҷкәын аиҵбы дабоугеи, уара уааи дызбоит аха ҳәа ус лҳәо. Иабазгоз, Львов дган дынсыжьит, убра медицинатә университет дҭаларц игәы иҭоуп егьи ҳәа. Уи хароума, лҳәан. Ишԥахарам, 4000 километр бжьоуп, лҳәеит. Аҵәуара далаган лылаӷырӡқәа ааит. Нан, ари дзысааӡоз уара дурӡырц сзыҳәаноуп ҳәа. Ну, абас институт далгеит. Ус иуан, зегь раԥхьаӡа иргылан иахьа аџьабаа ҳадызбалаз ҳауаажәлар, иҭабуп ҳәа шәасҳәап, ишәыхәҭоу аадыраа. Иахьа Даур илшаз ахәыҷы абас иӡырган, ирыԥшӡан, зегьы ираҳартә еиԥш, ҳауаажәлар ираҳартә еиԥш иахьыҟашәҵаз. Иӡыргаз ашәҟәы цхыраагӡахоит амедицина иадҳәалоу, еиҳараӡак аҳақьымцәа ҿарацәа рзын, иара убасгьы абызшәа абеиара ашьаҭа арӷәӷәара, амедицинатә термин ҳбызшәала арцәажәаразын. Хыҵхырҭас иоуз абри ажәар. Аибашьра ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистрс саныҟаз ауп, ҳҿар лимитла иҳашьҭуан Урыстәыла аҵараиурҭа дуқәа рахь. Уфа сцеит ҽнак. Аректори сареи аицәажәара ҳаман. Нас уигьы акы инарҳәазар акәхап, уара шәара, иҳәеит, ауниверситет шәымами, иҳәан, иҳамоуп сҳәан. Амедицинатә факультет шәымаӡами, иҳәан, мамоу сҳәан. Аагьы, иҳәеит. Но иаашәыртырц шәҭаххозар, ацхыраара шәҭаххозар, акадрқәа рыла ацхыраара шәаҳҭахуп, сиҳәеит. Амедицинатә жәар Аполлон Гәыргәлиа 15 шықәса аиқәыршәара даҿын, иара ҩ-томкны иҭыжьуп. Дамеи Акшба, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.